Dobro jutro, evo krenuo sam iz skloništa Bitorajka. Treba bi danas doći do samarskih bijelih stijena. Sušenje na suncu. Uhvatila me kiša, grmljavinska oluja, naišli su ovi iz šumarije pa su me pokupili, tako da sam u Mrkopalju sada uzeo smještaj jer ne vrijedi. Sad je malo bolje, ali nisam se usudio iskreno riskirati.